dragon fruit hi kan threvek anga mizo tong chona ming kan nei lo ne ome dragon hi a botanical name hi Hyloceras undata santi a family hi cactaceae family ani dragon fruit hi hemi thei risel tak hemi super fruit kan ti khovela thei risel berte zinga chhertel ani boka South America ta lo chok ma sa ar riat ani ei Mizoram po dragon fruit chin kan in ti hmuwa kan dam bo rok po hian ngai ve viau ni turani ei kum som vel liam ta tangkha kan ching or tan ta pon langa tuna chu tam viau to heti chung hianin aman hi tom he thela wa hi bo thlang ta pakhat ani ei tun tu ma po dragon fruit thatna te kan soidon ni aman hi kan ti to bel phang ti ta chu la om viau mai tasata thatna hi anga bok sia dragon fruit hianin hemi kan tak samamo phytonutrients an ti te hemi minerals te vitamin kan ting te hi apai tamin apai kim hle maya hemi kan tak samamo rang rang vitamins le minerals te hi tlem te hianin apai che kim hle ni he wangin thatna po anga re bokani antioxidant cha hian hei betalains te hydroxycinamates te yang flavonoids kan tiang chi te po apaya antioxidant kan soifowa yang vitamin C ang te chuan thau thachi te mang polysaturated fatty acids ang chi te chuan antioxidant tho carotene ang te chuan hemi ti hol siam tu protein te po hi pai thapoka heng athil pai te wang tian vun thrisel na ta te tha hemi vun te po hi dragon fruit ei than chonin nei min tilang nau pang theya chuan vun chuat tura venga min ti tar har thei bokani arngeng nei tan te po hian a tha athan chu hi kan vun te hi ati hnong tha theya hei ni zunga tanga datna kan nei sunburn teng te po hi ati je om theya chuan sam tan te po hianin a tha bokani chuan hei kan ru le kan ha hrisel na tan te po hianin dragon fruit hi a tha chuan thau chi kan soifowa kan taksa cholesterol omzat te po yatin hiam theya chuan kan soi video te po kan siam to dietary fiber apai tha e wangyanin pumpui le ri hrisel na te po tha hle ani chuan thisena thlum omzat blood sugar level te po hi avong dik the hriat ani chuan lung tan te po tha lung na te po veng theya lung hrisel na tan te po tha chuan hemi ru chuk tua na le vung yang te po hi ti je om thei bokani kan taksa hemi nat na dole tu khol hemi kan immune system hi ti chak theya he po kan soi jing mai chuan hemi taksa veng him tu tiang antioxidant kan tiang chi te flavonoids te kha pai tama hemi nat na hrik dole theina te hi anga chuanin hemi dragon fruit thenin cancer timur insiam tu te pokha aveng theya hriat ani thatna wanga ve oi om lo hial lom beta poiti mai the amai ro chu kan soi tong khanin kan tak samamo tiang sang kha apai tam hle chuan iron te po pai tha folic acid te po hemi chung chan te po kan soi to iron na tho te folic acid na tho te kha thana zong te po kha apai tel vek ti na ne heng iron le folic acid pai that wang hianin hei nu nau pai tan te po hianin dragon fruit hi tha chuan hemi kan taksa cell timur tiang siam chhuat te po hi pui ani mit hrisel na tan te po tha in choi te po ti tui thei chuan athil pai thang awang te pon thuak na tho te po hi ati chak thei ni so dragon fruit hemi achung achini oma he achung sen le avar chi te hei hi la chuak ila yogurt anti nen hianin chopol ila hen te po hi face pack angena mang theya maya hianin noi mai turani chuan mini som ni vel te khanin kan chi anga chumi hnuwa chuan hemi tuilum pipin mai te po phi file le turani chuan khami achung hi la chuak ila hemi kan lu vun tele sama te hian
noi ila wan minit som ni vel nuwa po hianin suk minit som ni vel nuwa suk fai le turani chuan thei dang ang bokin hemi dragon fruit hi hemi huat allergic thei ani ve boka in ei tam lu tuk chuanin hemi kan huat chuanin vun thak le yang bol te pawh kha asiam be thei bawk ani so dragon fruit hianin thum he ten ti mai sugar te le carbohydrates te hi apai tam lu tuk lova amai ra chu apai lo tina chu ni chuang lo ni to wangin zun thum dat na dei tan chuanin voi khata dragon fruit e teu kha atha chuang lo ni soile thini la thilre reng hi zun thum nei tan chuanin enge kan e ti ai chuanin engzange kan e ti kha apoi mo zok ani etnan thil thum te po atha lo kan ti te hei chini ang chi te po amai ro chu kan e tam lo chuanin kan thasa khan apoi tham chuang lo ni hei hre rengi la engzat nge kan e ti hi zun thum nei tan te tin zun thum nei lo tan pon hei hi apoi mo ti hriang u ole khang kha dragon fruit thatna te dragon fruit chungchang kan soi thei tlen tu ni te se